deoc'h ha degemer mat 'ba Diskouez din, an abadenn e-lec'h m'emaoc'h c'hwi o kas ac'hanomp d'ober traoù nevez. Hirio ez eomp da welout Ismaël hag ez eomp da Gonkerne, berdeiz. Deus 'ta! Mont a ra mat? Oh ya, ya, hag an Mat-tre. Lâr din, petra vo graet hiziv? Hiziv vo graet waterpolo. Ba pelec'h? Ba Poull-Neuial Konkarne. Allez, taxi, da Gonkarne. Bon, neuze lâr din Ismaël, pe oa deuet? 13 vloaz. Hag e peseurt klas 'maout? E pevare klas. Pevare, pe neuze? Ba plijus-tre. Petra a blij dit ober goude ar skol pe war da amzer vak? Plijout a ra din lenn. Oui, peseurt levrioù? Ma vefe unan da guzuliañ d'an dud a sell ouzh diskouez dit. Nos étoiles contraires. Nos étoiles contraires, kavet Yeah. peus mat? Ah ya, plijus-tre. Klevet 'm eus e oa diaes-tre ar waterpolo. Hag eñ gwir? Ya, diaes a-walc'h. Diaes a-walc'h? Ba, fiñval a reomp kalz e-pad pell, neuial a reomp hag gorrekoc'h omp en dour eget war an douar. Neuze eo diaesoc'h mont war-raok. Ya, n'on ket pesked. Da soñj din gouest d'ober waterpolo. Ah bah ya. Ya. Ya, ya. Gant ar c'helenner mat. Setu, il est beau. Setu, kavet 'm eus ar poull-neuial a zo rik 'vidon. Ha? Rik. Te Neuze, er waterpolo e rit derc'hel evit bannañ ar volotenn pe evit adtapout, e rit derc'hel an divskoaz er-maez eus an dour. Ya. Mont a ran da ziskouez dit penaos, penaos ober. Ya. Gant an divc'har e vo, enfin, graet e vo troioù. Troioù. Unan, un tro en un tu gant ur c'har. Ya. Hag en un tu all gant an hini all. Oh. Gortoz. Didier En tu-mañ. Setu. Ober a skoulmoù 'barzh ma fenn. Mat eo? Mat-tre. 'Vel un dron. Setu. Ma. Evit bannañ ar volotenn kreñv a-walc'h e rit lakaat ar vrec'h a-dreñv en he ha bannañ. Ok, neuze. An divskoaz er-maez eus an dour, gant an dron dindan. Ar vrec'h a-dreñv. Ha sellet a ran ouzhit. Hag e-se? Hag e-giz-se. Ya? Diskouez din en-dro. Oh, ne oa ket mat. Mais d'am soñj 'm eus komprenet bremañ. Bremañ, ni da vont da pleustriñ en-dro ha goude evit prediñ ar match. Prest e vin? Ya. Allez, va par dezhi. Allez, on Vas-y, penaos vez graet? Lakaet vez an divskoaz er-maez eus an dour. Ya. Ha klaskit vez bannañ o vivañ dorn dorn ar an den all. Digarez un tammig revel. Vas-y, neuze, an divskoaz er-maez eus an dour. Ha klask a ran tizhout da dorn. Revel. Mat eo? Allez. Mat eo, gallout a ran pellaat un tammig. Ah ya, mont a rez pellañ. Ok, klaskomp. Mat eo? Mat-tre. Ket Ya, klaskomp. Ah, digarez. Ah, n'eo ket dit. Penaos vez graet evit bannañ kreñv? Mont a-kreñv, ba da neuze davit da gaout an divskoaz er-maez. Ya. Ha roet 'vez un taol-skoaz. Ouh, kreñv oa. Bon, trawalc'h. Da'm soñj 'm eus komprenet penaos. Penaos ober? Ya? A-dreñv? Mat e oa. Oh ya. Skuizh Ba skuizhus eo. Ya, skuizhus eo ar sport-mañ. Ba ya, peogwir neuiet 'vez kalz hag e-pad pell. Ya, graet 'vez krogadoù? Ne ran ket, met ya, krogadoù zo n'ouzon ket kalz deus ar sport-se peogwir n'ouzon ket perak. N'eo ket an kalz anavezet. N'eo ket kalz anavezet? Ah bah setu bremañ, a-drugarez da ziskouez din e vo anavezet bras gant an holl. Trugarez dit, Ismaël. Nitra. Met gwir eo ar sport plijus ouzhpenn en dour. Moaien zo d'en em gannañ un tamm en dour gant ar re all. Ouais, ya. Ya, an dra-se a blij din. Ha penaos 'peus kroget d'ober ar sport-se, te? Ba graet 'm eus ur staj e-pad vakañsoù hag plijet 'neus din hag kroget 'm eus kentelioù. Ar bloaz-mañ, ba pelec'h? E ba Kemperle. Ba Kemperle. Neuze ez eus ur skipailh e Kemperle, ur skipailh e Konk-Kerne, reoù all? Ya, kalz reoù all, ba e Roazhon. E Gwened? N'on ket sur. Bon, forzh penaos, ma 'z eus tud a-walc'h hag o deus c'hoant da gregiñ ganti, e vo savet ur skipailh ha setu tout. Ah bah ya. Setu. Dreist, kavet 'm eus ur c'hoarier dija. Trugarez bras Ismaël. Ya. E ken ar wech a zeu. Ken ar wech a zeu. Kenavo. Kenavo. Setu tudoù, echu eo diskouez din evit hirio. Michañs oc'h bet plijet gant ar sport-se. Allez, ken ar wech a zeu. Beaucoup de